Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket naggapong. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a mercy adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakapagsurat ak, takayat ko matapay drama ti pakasaritaan ti biyag ko. Linoko nak ti lalaki nga inayat ko. Impagarop ko asyaklaang ti babae iti biyag na. Nga maikatlo ak lagayam. Nagado akarina kanya. Ngem amin dagita ket palso lagayam. Bueno papagayam, hintay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ipagam a mercy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay ayatan ka, Mercy. Sika lang ti babae ti biyag ko. Ikarik adikan to pasakitan. Namnamaag ta kita akarim kanya, Lando. Sapay lang kumata, saan ka magbalbaliw? Apay ko mga agbaliw, ha? Kat napalalo ti ayat ko kan ka. Lando. Kaya't kong agtalinad tapay dito'y parke. Aging ga iti malam. Anya? Kaya't kung amin na makadwa ka pa iti mabayag. Lando, kanayon talang arudan nga agkadwa. Anya pa'y lang ti kayat mo? Ti kayat ko, saan ka mapukaw iti panagkitak? Mabalin ka diya sumurutak iti pagdagdagosam dito'y kabisera? Kwa. Umanhugot ka, Mercy. Kailiw ka nga minuna yan. Sika at talaga, Lando. Kailiw nakmanan. Kat kanayon lang arudan ti panagsarak ta. Mercy. O ala. Umay kantong arud ijay dagus ko inton rabi Lando. Hay, makabannog ti agtrabaho iti pabrika. Kaya't kung ti aginana, ngamnasken pa'y nga agluto akmanan ta. Ha? Oh, apay Dory. Kas kala nakakita iti alalya. Nakapulis ka man. Sa dino ti papanam gayam. Adda urayak a bisita. Asino a bisita? Amumat ama iparit ti agbisita dito'y dagus tayo. Agungot ti landlady. Italaang daytoy Dory. Total, awan mo ti landlady tayo. Sika talaga, Mercy. Ungayam. Api ngay, asaan ka nagtrabaho itay ije pabrika? Adda ngamin napanan mi kan ni Lando. Iso ti urayak ita dito'y dagusta. Anya? Nabayagan akayat ni Lando ti umay dito'y pagdagdagusak. Iso pinatgak matan Kayat mo asawan. Paturugam ni Lando iti silad mo? Wan, Dory. Mercy. Sigurado ka ka din kin ni Lando? Wan. Ay ayatan nak ni Lando. Kat kasta akmat kan kwa na. Mercy. Apay asaan ka ang makaid na, Lando? Itay ka pa'y nga alos si Isan Maragragsa ka naklaeng. Gapot a pinatgam ti kayat ko ang makapasarak mat dito'y pagdagdagosam. Lando. Mercy. Ay ayatan ka. Apay nga paprusam ti rupak, Lando. Nagpintas ka. Nagmayatamingmingan dagita matam. Ha? Ay, Lando, di nakagkan. Pangaasim. Pakawanan nak. Ngamjak malapdan tiriknak ang mga gagkan ka. Ay ayatan ka unay, Mercy. Lando. Mercy, amo ka din dagiti dadakkel mo ti may papan iti relasyon nyo kini Lando? Ulila akon adamang, Dory. Ubingak pa lang iti agpada na disgrasya iti lugan dagiti dadakkel ko. Ha?
Ti ulitag kan ti ikit ko tinangaywan kanya. Adada ita iti probinsya mi. Kasta ka di. Wan gayam. Tunggal aksweldo pau itak ida iti kwarta. Karpintero ti ulitag ko. Kat saan nga umdas ti masapsapulan na iti inaldaw. Isong adda akmat at tumultulong kadakwada. Ay, masansanan ti panagkuykuyog yung kinilando. Saan ka pa yan asumsumrak iti trabaho? Wen nga rod. Kanayon ngamin nga da pangawisan kanyak ni Lando. Kasano ama tulungam dagiti kakabagyam ako nam. Kat manmano kamutan asumrak iti trabaho. Sana bale. Sa anak tun ngaglangan iti trabaho. Naira na lang amin nga addalat tapapanan mi ken ni Landong. Ay na, nagadon dagiti ginatgatang mo a groceria. Mersey. Wen auntie. Para kada kayo ken ni Uncle Sabelo dayta. Ay, agyaman na kaanakan. Maragsakan lakit din ni uncle mo apaman na sumangpad. Kad, kumusta nga iti panagtrabahom iti kabisera? Nasaya at mat, auntie. Agsubliak mo't laadagos iti kabisera. Anya, sangsangpot mo laeng? Pumanaw ka manan? Wen auntie, intulod ko lang dagiti grocery kada kayo. Saan mo ka din nga orayan ni uncle mo Asabelo, Mersey? Saanen, auntie? Makaamo kayo laptan amang ilawlawag kan kwa na. Ado pa'y ngamin ti trabaho ak ije pabrika. Apay nga atsak makontak ti cellphone ni Lando. Itay pa'y agsapa nga awagag. Oh, Mercy. Itay pa'y asaan ka ama kaidna Apay ka di. Diyak nga ron maawagan ti cellphone ni Lando. Madandanaganag. Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Ay na, amangan numakumikom laang iti trabaho na, gayam. Uray makumikom dayjay. Sungbatan na latta ti awag kan text ko. Mercy. Nasaysaya at siguro numapanak laangan iti pagtrab-trabahuan na. Kasaritak ni Lando. Lando, jak mairosok na gitar aramidam. Apay mata na ibagam ti kasta, Max? Addaan ka iti asawa ken upat nga anak iti lugar tayo. Ngam adda pay do ababaim dito Max, apalan nakman ako nakakon kay. Lando, saan ka nga apalan? Kaasimot dagiti babae a pinangnamnamang nga ikalaysan. Max, nasingit nga gayem. Pangasim ta di mo dakdakamatan iti asawak nga adda babaik diti kabisera, ha? Ay, kasanon no sa bali ti pakaamuan ti asawam nga adda babaem. Basta, si kalayang ti makamoy ti palimod ko. Lando, ni Mercy ti sumungad dito hanta. Ha? Kasano anaamuan na dito iti dagos ko? Anya ti aramidan na dito Imbaga dagiti katrabahuam, asaan ka kanu asimrek iti pagtrabahuam kas may sa security guard. Kwa. Lando, dinamag ko kadakwada no sa dino a lugar ti pagdagdagusam. So asinurot ka dito Saan narumbang nga imay ka dito'y dagos ko, Mercy? Ha? Apay? Di mo ulitin ti agsublipay dito'y Nalawag mat siguro day ta. Lando, apay akas tamot kan ti ibagbagam kanyak. Di ka maawatan. Agtungpal ka kadilatan iti kayat ko. Apay adi mo sungsongbatan dagiti awag ko kan ka. Madandanag anak, iso akayat ka makita kan makasarita. Mercy, pasensyakan. Ado lang amin ti pampanunotek. Iso ajak na sungbatan dagiti awag mo. Sabali ti agparparik na kanyak, Dory. Apay? Nagbaliwan ni Lando kanyak. Saanen akas itisigod analailo. Anya? Awan mo ti amok ka nagkurangak kan kwa na. Impaay ko ti amin ko kan kwa na. Nagtalakak adinak lukwan kan baybayan. Mercy,
Kas may sa agayem mo, nagpanunot ka kumapay ngamin anaimbag. Naitad mong tidayaw mo. Kasanun no kala at anagbaliw ti amin. Katanya. Panawan na kanilando. Ay na, friend. Luklukon na kalaang. Gapunta na ala ng tikay kayat na kan ka. Dory. Tinasayaan. Kasaritam anaimbag nilando. Apay maulawag. Sana gagangay dahil ti amarikrik na ka. Sana mabalintay ito eh. Ginawak sa amutan. Anya ti mapaspasamak kan ka. Maululawak, Dory. Diyak malapdan ti Mercy. Amangan no aginaw kan. Inton bigat matlaang. Agpa-check up ka iti doktor. Kinunakmat kan adikan agsubli dito'y dagos ko. Urayan naklatan asakti sumarongkar kan kay jay dagos mo, Mercy. Di kan mauray amapan iti dagos ko, Lando. Napatag ti ibagakan ka. Anya dayta? Duan abulan nga agdadagsanak. Anya? Ikalay sanak, Lando. Adan bunga ti ayan-ayat ta. Kwa. Sana mabalin nga ikalay sa ka. Anya? Agpudno akon kan ka. Adan asawak. Kan. Adan anak mi. Anya? Awanan ko itibain! Mercy. Linoko naklagayam, Lando. Pinangnamnamanag. Sungbatam tinaramid mo kanyag. Nagtakulan pityan mo ang agawid dito lugar tayo, Mercy. Angkan. Awanan ba hindi dya lalaki? Makitak laing tatalaga at tagtagbatag. Uncle, kalpasan ang maipasngay ko ti anak ko. Agsubliak iti ayan ni Lando. Anya pa'y laing aga po, nagsubli ka kinkwana. Kat addaan gaya man iti asawa kin anak. Nasakit anak iti husto. Kayat ko apagbayadan iti inaramid na. Anya ti pangpangga pamaramidan. Makaammo ditan, Uncle. Pagbabawyan na ti inaramid na kanyak. Agyaman na kiti panang sarongkar mo kanyak dito probinsya, Dory. Kaya't kalaang ako mustaan, gayam. Ni, dandanin ti panagpasngay mo. Wen, Dory. Nagpuskul ti rupa day jay alando. Amom, nalabsak itay ijay pagpapaayan na akumpanya. Kasarsarita na tipada na matlaang agwardya. Nasakit day ito nga inaramid na kanyak, Dory. Nagado akari na kanyak, idi. Asyak lang ti babae iti biyag na. Mercy. Ninamnamak dagita akari na kanyak. Ngampal sulagayam ti amin. Mercy. Kayat ko abalsan day dya lalaki. Talaga adyak maklon day ito nga inaramid na. Nagsakitan ti tiyan ko, antay. Ang mga nagpasngay kan, Mercy. Lakay! Kartingap di umasidag ta itaray ta ni Mercy di ospital! Wine! Mala, kumput ka kanyak, Mercy. Inawagak mo tin ni John. Kat ti tricycle na ti pagluganan tayo mapan ni ospital. Tayo! Umay ka na.
Ay na, naglumpo ang maladaga, timpas ngay mo, Mercy. Auntie, Mala, di ka unay aggargaraw Mercy. Di ka madanagaan. Tada kami pa'y laeng kiniikit mo timang kita iti anak mo. Uncle, sa anak matkit di anarigatan unay anak-anak. Kabailakon ti bagi. Natikat mo asawan. Kaya't ko ang makita day jay alando. Mercy, di ka kumaagdara sa udos, iti pangpanggapam. Dikit di anak mo, di ase kaswab. Auntie, apaman ang makaruarak dito ospital. Mapanak iti pagdagdagusan ni Lando. Asidag akon iti pagdagdagusan ni Lando. Inigdap na pa yan ti cellphone na. Talagang awanan ba inday jay alalaki. Mercy! Mabit lang! Ni Max agayam ni Lando ti mangay ayab kanyak. Mercy! Nakita ka nga agturong iti dagos ni Lando. Isu akin namakam ka. Apay, Max. Nabayagan apim manaw ni Lando iti trabaho na. Kit awan mutin di dagos na. Anya? Duan alawas tinapalabas, Mercy. Nagdardaras apim manaw. Ammom kadino sa dino ti probinsyada. Amok. Ngam awan mutlaang ti madanon mon iti balayda. Gapota imakardan iti pagnaadan. Anya? Sana di nakamat kanyak ni Lando no sa dino ti makaranda iti asawa na. Mercy, itay pa nga agsangsangit ti anak mo. Auntie. Maawatak ti Rignam. Ngam agbalin ka kumaan na tibkar. Saan ka apaidaghal iti Rignam? Tinanawan na kun anaming pinsan ni Lando. Nagsakit na ito'y ngay naramid na kanya. Mercy. Kaasimat ti anak ko, nga awan ti mabangunan na nga ama. Makitang tupay nga ta ti anak ko, ti ama na. Naglabas ti adu atawen, saan na nagpagpakita pa'y ni Lando. Agtutubo itan ti anak ko, kat sapsapulan na ti amana. Inlawlawag ko kenkwana ti amin. Jak mababalaw ti anak ko no kanayon nga agliday, gapo ta sapsapulan na ti pammateg ti maysa nga ama. Sa anak meten anak ki asawa pa'y Mr. Lonely. Alakastan, kat agyaman ak iti anos yo anang yurnos, dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Mercy. Agyaman kami mat iti panangibinglay mo iti kapadasam, pagayam a Mercy. Dayawak ti kinatibker mo, ta nadaaram ti panubok asimmangbay iti biyak mo. Ala, ipamaysam ti matang mo iti anak mo. Padakalam iti nasaya ta sursuro. Ken lipatan meten ti panggap mo, amang balas iti lalaki anang loko ken ka. Taklo naman kan saan, at damat basol mo. Bueno papagayam, yung kay nangaganti pa na kay drama ti pakasaritaan ngayon patulod, ni pagayam ang Mercy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo, ni Isagani Yalong Buliser, kanitimat direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.